Francuzy i Angliki sprzedali Polaków. No i teraz jeszcze gadają, że my są, no jak to gadają, Volksdeutsche. Jak ktoś chce wiedzieć, jakimi my są Volksdeutschami, to polecam przeczytać taką książkę Heimat. Autor Dariusz Dyrda. To się dowiecie, jakimi Volksdeutschami i skąd się to bierze, są Ślązoki. To jest powieść, ale się fajnie czyta, powieść. I przy tej powieści powiem w ogóle o stary hop 3 razy papu. Bo to była historia mojego fatra, mojego starzika, mojego upy, moich ujków. Bo oni wszyscy służyli w Wehrmachcie. Mam takiego jednego znajomego, jego poprzednik był w Wojsku Polskim w 1939. W 1942 wzięli go do Afrika Korps. No bo w Fatwie byli ta Volkslista, wzięli go do Afrika Korps. A potem, jak Afrika Korps dostał w dupa, to on poszedł do Andersa, nie? Bo służył u Andersa, a jak przyjechał do wolnej, ludowej ojczyzny, to go wsadzili do Herestu. I to jest nasza Geschichte. Nasza Geschichte. Także o takich rzeczach szczególnie się wersi poczytać, bo ta paniczka, co to napisała, nie? To jest warszawianka. Nie? To nie jest jakiś tam nacjonalista śląski, tylko człowiek, który chciał być taka a propos profesorów. Dowiedział się, że jest taki wielki Ślązok, nie? Na Nilu w Egipcie. Tam na tym Nilu w Egipcie, na wycieczku, że z moją kobietą pojechali, była taka familia, z familią była taka jedna pani profesor z Krakowa. No i ona miała przyjemność poznać prawdziwego Ślązaka, nie? A po czym by to tak poznałocie? No bo wie pan, co to jest Ślązok? No. Nie, Ślązok to jest ten, który bardziej przeje klimatowi, jak faterlandu. Te dwa słowa się wywodzą z germańskich, ale powiem wam teraz tak, jak kiedyś w Warszawie na paszki takie, żeby coś padło do radioka po śląsku, to padło, wiecie co, jak to będziecie wiedzieli co godą, to możecie powiedzieć, że śląski to jest polski. Wypadło, że im takie coś, co mu przyszykowane, na takie okazje, nie? Stoi Karlus przed żadnym i myśli. Puklatych, glacatych, świdratych, baniatych, a frele mi tak wesprzają. Po jakiego? Chyba się zabrigła, pan już wie. Praktycznie jedyny germanizm to jest brigmapa. A reszta to są słowiańskie słowa. Tak się przynajmniej znowu. Kto co zrozumiał, co padło? No nie, to przetłumacz to. A no to ja to przełonacza na polskie. Chociaż ja po polskiemu nie chciał gadać na wcale, przełonacza. Stoi kawaler przed lustrem i myśli. Mongar patrza lewym okiem do prawej kieszeni. Do tego, że grubszy niż ja, a dziewczyny są na zabawku wędrze zakochane. Łapie się za portfel i już wie. No to jest takie, tym bardziej jak, szkoda, że teraz już nie wydawany Śląski Zeitung, bo tam też było sporo takich rzeczy pisanych po śląsku. Tutaj mój poprzednik dodał o tłumaczeniu Biblii. Te rozmaite tłumaczenia Biblii odczytał w rozmaitych wersjach. Jedyne co tak było napisane tak richtig po śląsku, nie, to było jest tłumaczenie przez Zbyszka Kadłubka, profesora z Uniwersytetu Śląskiego, może bym tam był kiedyś dyrektorem Biblioteki Śląskiej, to jego fragment przetłumaczony na śląski mogę powiedzieć, że to jest po śląsku i jest to Biblia.
Ale to jest tłumaczone nie z polskiego, nie z niemieckiego, ino z greki i łaciny. Bo jest bezpośredni przekład, to jest taki. Aha, a propos teraz tego, wy się uczycie, za niedługo będziecie matura zdobywacie, jedni w tym roku, inni za parę lat. Powiem wam, że matura to też jest erbnięto z Niemiec. A matura wymyślili Niemcy, on nie jest zwolennikiem matury, chociaż ją mam. Nie? I to dawno temu zrobiono, ale on nie jest zwolennikiem matury, on mógł swoje, to największy wykład. Ale powiem wam tak, na Śląsku jest największy procent wielkich naukowców na metr kwadratowy. Dzisiaj mamy profesorów zwyczajnych, takich jak profesor Michna, jak profesor Kozioł, jak profesor Spałek, którzy przyznawają się do tego, że są ze Śląska. Tu jest jeszcze tam, możecie napisać, bo jest jeszcze inny, bo jest jeden, co profesor prawa, ten profesor też prawa tutaj na Uniwersytecie Śląskim. Także takie profesory, które się przyznawają do tego, że są Ślązakami. I z którymi jak wynagrodą, to wynagrodą po śląsku. Oni co prawda wykładów nie prowadzą po śląsku, no bo go dają do obcego narodu. No. I powiem jeszcze jedno, miałem przyjemność kiedyś zwiedzić taki uniwersytet Princeton. Słyszeliście o tym uniwersytecie? No to jest w Stanach Zjednoczonych, się napisze Princeton. To jest jeden z lepszych uniwersytetów na świecie. Kaj pracował też mój synek. Bez tak miałem okazję zwiedzić. I wiem, po jakiemu u nas nasze uczelnie są kiepskie. Bo u nas profesory uczą, weźcie się mój skrypt, kupcie się go, nie? Zarobią. No i nauczcie się na pamięć. A w większości tych, co się dostawają na te studia, to są po maturze, co się dużo na pamięć nauczyło, ale nie mają potencjału. A teraz zacytuję takiego profesora polskiego, niestety nie Ślązoka, jak on używał takiego pojęcia ćwierć inteligentny. Kto to jest ćwierć inteligentny? Pan jeden redaktor się go pytał, panie profesorze, wy dużo docie ćwierć inteligentny. Kto to jest ćwierć inteligentny? No bo to jest bardzo proste. To jest człowiek, którego wykształcenie formalne jest wyższe od potencjału intelektualnego. I tam na tym uniwersytecie się przekonał, że tak jest, bo tam na ten uniwersytet mogą ludzie aplikować z całego świata. Nie? I oni teraz biorą tę aplikację, oczywiście musi to być po angielsku, biorą tę aplikację, biorą jakie tam mieli, bo w Stanach Zjednoczonych nie ma takiej matury jak u nas, no, tam z testów wyniki w szkole, a potem tych, co widzą, że jest jakiś potencjał w tych ludziach, to ich zapraszają do siebie. Nie? Zapraszają do siebie, no każdy z nich idzie do profesora z różnych dziedzin. I ci profesorowie dodają punkta. I ten, co zabiera odpowiednią ilość punktów, ten jest przyjęty do uczelni. Nie? No ja panu mówię, dobra, no ale jak tam przyjedzie jakiś z Polski, kurwa, to on tego czystego nie w stanie zapłacić. Ha. A my sobie tego fatem, to sam tak nie jest. Tu jest tak. Jedynie 10% studentów płaci pełne czesne. Potem te czesne jest obniżane aż do tego, że tak około 5% uczelnia mu płaci wszystko. I jeszcze do botasza geld. Żeby mógł iść z kamratami na piwo. No ale skąd oni wiedzą? Jak chcesz na ta uczelnia startować, to musisz się zgodzić, że twoja familia zostanie prześledzona pod względem finansowym przez służby specjalne uniwersytetu. No oni wiedzą. Wiedzą. Nie? Czy stać, bo to synek Rockefellara, czy że wiedzą, co polski książę, to mówię, że dołożyli, nie? Trochę gejtu. O ile potencjał intelektualny jest taki, że warto się go kształcić, że z niego coś będzie. A muszę powiedzieć, że tam też wykładał niejaki Niemiec Einstein, ja musiał uciekać przed Adolfem. Także tam są
oczywiście a pieniądze biorą od tych, co się tam wykształcili, się wzbogacili na swoich umiejętnościach, to tam może taki absolwent, no, od ławki w parku funduje po stadion baseballa. Albo stadion tego, jak się to nazywał, ten futbol amerykański. Nie? On to widział, tam był taki stadion i było napisane, kto go ufundował. Muzeum, kto go ufundował. Nie? Jak chcecie na to wejrzeć, to jak wejdziecie na internet, ja tam taki krótki filmik ze Stanów Zjednoczonych zrobił pod tytułem Jak łaził do szkoły. Nie, bo jak był bajkiem, to by zawsze śpiewali. Jak łaził do szkoły, uczyli mnie rektory. Piwo pić, w karty grać i z działkami tańcować. A teraz tak, ustawimy resztę czasu. Jak chcecie się coś spytać, to bierze do dyspozycji. Co? Macie jakie pytania? Nie gajcie, ja nie gryza. Zresztą ja śludzą, to wiecie, to nie jest tak. No, ładnie to rozumiem. No, co byście od uzyskali? O co pytanie jest? A jak jest po śląsku ten toaleta? Co? Toaleta. Toaleta? Kibel. A co to znaczy kibel? Kibel. Kibel to toaleta? A ja bym powiedzieć coś takiego. Kibel to jest wiadro. Co? Kibel to jest wiadro. Ale wiadro i to są słowa, które mają dwa znaczenia, nie? Albo 5 znaczeń. To jest tak, ja bym powiedział, jest taki już świętej pamięci ojciec z Kmiotów, który robił taką słownik polskojęzyczny, raczej polsko-śląski, śląsko-polski, nie? Na jedno słowo polskie znajdował Suwałki 5 śląskich, nie? No, tam jest to opisane. No powiem wam teraz taką jeszcze rzecz, bardziej śmieszną. Tak myśmy to są. Jak po śląsku jest kura, tak, kura polsko-grzebiąco, ale taką brązową, nie wiem, jak jest po śląsku kura taką brązową. Tak po śląsku sobie ktoś nie pada, że używam wulgaryzmu. Ryszawo cipa kopiąco. No po polsku by to było obraźliwe, nie? Obraźliwe. Także dużo rzeczy śląskich są obraźliwe po polsku i dużo polskich słów w śląskim są obraźliwe. A wie pan czemu? Co? A wie pan czemu? Co, czy wiem czemu? Tak. No bo to są dwa różne języki. A mam pytanie. W jakiej pan specjalizacji się specjalizuje? Jakby praca? Bo pan jest ślązakiem, co nie? No ja Ślązokiem, nie Ślązakiem. Ślązokiem, to jest troszkę inny słuchaj. To jaką ma pan pracę? Nie słyszę, ile to? Że jaką ma pan pracę? Praca? Tak. No ja to jest różnica. Ja na pensji. No chyba mi też nie mogło się ośrodać. Jak idę zawsze do sklepu, tam kupuję gorzołka czy piwo, nie? To przyważą mi, bo tak na ta kasa bez obsługi, a samo obsługowo, nie? No i przywożę taką zwykłą też, tam nie ma tam kasy, nie? Tam przyważą, tam się dużo. Widzisz, to już mam możliwości, pora razy. Także już nie mam roboty, to jest tym. A powiedzmy się przez większość życia, to było jak przedsiębiorca. Robił rzeczy. A co robi przedsiębiorca? No, woda, kanalizacja, centralny, gaz. No i czasami ogólnobudowlanka, no ale to raczej nie jest. Właściwie to jest specjalność. Oczywiście w robocie, że przed tym jeszcze za pierwszej komuny, to już robił za szofera, za taksiorza, za siebie się to nazywało. To było zaopatrzeniowe. To ktoś, kto sprowadzał potrzebne rzeczy do swojego smogu. No i na grudek robił ten, a zatem był człowiek taki, co pierwszy zaczynał, to jest obróbka z krawami. W życiu było tak, że nie to, co się nauczysz, robisz, no to za co żyjesz. Nie ma takiego coś. No jedynie mój synek jednak tyle szczęśliwy, że jak mi padał, jak mam, co ty chcesz robić po tej szkole? Nie? A on padał, chce być astronomem. A ja mówię, astronom, zresztą może zostać astronomem, nie? Żeby miał za co żyć. On padał, a tyś widział bezrobotnego
astronoma, bo pan jeszcze lepiej. No, dzisiaj żyję z tego, ale to mało komu się udało żyć z tego, co się wykształci. Żyć za to, co się wykształci. To są ewenementy polskie. Wyjątki podkreślające reguła, że każdy z nas musi przede wszystkim nauczyć się być i działać w przestrzeni jako mówię. Dobrze jest znać język, na pewno. Dobrze jest umieć przysiąść, zrobić co trzeba. W domu nie muszę wołać tego. Święty pamięci mój przyjaciel, też profesor chirurg, to postawił uwagę, no to tak jak no kurczę, sam ci poleci, już tego umia, no nie mogę się zranić. A jak się zrania, to już 2 tygodnie nie operuje. Ale Richter umiał zrobić to, czy tamto, tylko na przykład kwestii mechanicznych rzeczy nie są, ale wiem, że umiał, bo jeszcze jakby się zabracili wcześniej, zanim został doktorem, no to umiał takie rzeczy. Lekcji się umie zrobić różne. Zresztą